қанша сын ұйқы істейді? Түсетін уақыт болып кетті ма? Түскеттіңіз ба? Түскеттім. Неден сау? Тоқпақ кеште келесіз ба? Келмеймін. Кім біледі онда оқисың? Ааа, ертең кім жұбар? Білмеймін. Оқушы оба, сіз немен кетесіз? Мен жолдан саяу кетемін. Саяу маңасыз ба? Мен де жаяумын ғой. Мен машинам бар. Мен машинам бар. Машинамен кетейік. Не ішіп жейсіз? Білмей тұрсаңыз. Түсте тамақ істеймін. Кешке де тамақ істеймін. Түсте бір уақыт істесеңіз болды ма? Қабақтар ашылмай ма? Мәшінемен ала кеттік. Қаба? Қонбау жетесе бұл. Көші сұқпасын ба? Әй, күлжіз аппай! Бөр сәлем дейді. Сәлем бөр. Пушы не бұдың а, тянна дейді. Не бұдың бұдың тянна дейді. Зымыла. Бұл бұдың са. Я. Чекма. Зымыла. Мидиан сейджи ба? О, я понял. Бам-бам-бам-бам. Пушин не тонг буду, а я надо. Шима тонг буду. Вау, чеши.你是我的 V， 欢迎。这是不是？А я не шу воду видео не ремек ты махават, ну? Пузун полно. Кел мала. Ой, ты какая интереса. А? Ой, ши. Кули заводит. Шеше кенді.
Агарудит.我要下直播了，拜拜！没关注的关注一下。Mm-hmm.